Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Dimans le 9 Fevriye 2025. Nou konmans dabor avek bann pwen prensipal nou bilten. Dan nouvel tanto, serten responsab laferm dan distrik Baie Lazare in reponn lapel Minister Tourizm pour enkorpor tourizm kiltirel dan zot biznes avek bi promouvwar kiltir Seselwa. En lakor in sinyen ant gouvernman ek Villa Mara, Anse Boudin, Praslin, pour protez sa landrwa imid kot konstriksyon sa vila pe fer. Anviron en swasantenn partisipan in volonter pour netway e plant diferan pye mangliye e lezot, kot en lanmar ki Labank Absa in adopte Petit Barbaron. Dan larezyon, apre devastasyon siklonn Chido, de salan UCPS pe travay avek lotorite Mayotte pour transportasyon dimoun e materyo. Avek bi donn viziter plis swa dan kalite aktivite lwazir ki zot fer pandan zot sezour dan pei, apard ki al lo lans e pas letan dan lotel, serten fermye dan distrik Baie Lazare in reponn lapel Departman Tourizm pour donn touris en leksperyans kiltirel. Pour vwar pour li menm si sa bann fermye e biznes dan distrik Baie Lazare in pare pour akeyir viziter, Minis responsab pour tourizm ek son delegasyon ti al vizit sa bann landrwa. Nice, more than nice. It's beautiful. Konnen pa bezwen gran keksoz. Vizit Minis ek son delegasyon ti konmans kot laferm e biznes Hendrick Herminie ek Myra Soulin, ki apel H&H Farm, Val d'Andorre. Kot laferm Mayok, en landrwa in ganny fer pour akeyir bann viziter e ofer zot bann pti manzay fer abaz mayok, tel ki galet, gato mayok, penpen ek chips, pour nonm enn de. Msye Herminie e Manmzel Soulin i dir bann kliyan pou ganny en leksperyans kiltirel inoubliyab. So viziter ki vini la, i war koman i fer prepare, koman i fer galet, apre kwa, zot sample kwa? Yes, nou servi dite sitronil ki nou plant isi lo laferm menm. OK. Nou annan mint osi, konmsi nou pou fer diferan kalite dite. Apre, zot ganny sans al explore, kapab fer, nou fer hiking actually, akoz pa i retourn ziska anler laba, so nou montre kliyan zot konn history of cassava tree. Mayok, akoz bokou kliyan ki nou gannyen, zot pa konnen ki vedir mayok. Wi. Oswa kote sa mayok ki pouse, zot pe pans anler dan pye mayok anba later. Wi. So nou eksplik zot konmsi en pti pe enteresan, parey en pti laklas, i vreman gou. Apre letan zot retourn la, zot war kote i plise, kote i fer, zot ganny sans gout sa galet. Apre, zot ganny sans plante tou actually. OK. Bann ki al pour fer sa tour hike la, zot ganny sans plant sa pye mayok. E nou met en pti kod avek, nou met en pti kod avek, konmsi pour zot konnen. Pli tar nou kapab email zot konmsi sa. Wi, parey nou pou dir zot kouma mayok, nou kolekte dan 9 mwan oswa 1 an. Zot pou wish to come back, kekfwa zot anvi mazinen. Non. Non, zot email dir zot, nou manz mayok ozordi. Nou, wi, wi. Non, me manke zot pou anvi tournen pour zot vin manz zot prop mayok, zot menm vin arase. Pou tournen pour li vin get sa pye mayok, pour li vin aras sa pye mayok. Seselwa osi pou kapab apresye labote laferm H&H dan Mardi, Merkredi ek Zedi, 10 er bomaten, e fodre fer rezervasyon davans. Apre Val d'Andorre, Minis ek son delegasyon ti diriz Anse La Mouche, kot kat fermye ki form parti lasosyasyon fermye sa distrik in zwenn ansanm pour fer viziter en leksperyans tipikman kreol. Minis Sylvestre Radegonde i dir i apresye ki sa bann fermye in pare pour ofer bann kliyan en tel leksperyans. Nou, nou annan en departman dan tourizm ki nou'n fer en lenvanter. Konmsi nou'n pran sa linisyativ, nou'n pas dan tou distrik, nou'n al vwar bann prodwi ki egziste, ou bann potansyel ki kapab egziste, e nou'n gard, nou annan en lenvanter. E prezan nou pe travay avek zot, konbyen nou pou devlope. So bann dimoun ki annan keksoz, ki zot krwar i kapab annan lentere, ki petet nou'n manke ler nou ti pe fer nou lenvanter, pran kontak avek nou, e la nou a swiv from there. Nou a donn bann sipor. Parmi bann sipor ki nou donnen, se i annan konsey, me nou osi ed zot pour market zot prodwi. Konnen bann laparey isi, parey lezot prodwi. Nou met zot lo nou website. I bann keksoz ki nou pouse e pour fer viziter konnen ki i annan sa posibilite. Minis in osi fer remarke ki lendistri tourizm i pour tou dimoun e fodre ki tou Seselwa i zwe son rol e pran son responsabilite pour asire ki bann kliyan i pas en moman inoubliyab e zot retourn Sesel ankor. Sa larises ki annan, ki sa bann landrwa i kapab ofer viziter. E mon krwar viziter pou vreman apresye. Pran sa landrwa Mayok. I en leksperyans fantastik. Nou sertennman se sa ki nou pe esey fer. E la nou bezwen kolaborasyon tou dimoun, tou bann lazans ki konsernen, pouse, fasilit. Konnen mon'n deza koz lo andeler bann lanpayaz ki nou gannyen. Nou devret nou tou. Si nou pran sa touris konman zafer tou dimoun, dan gouvernman, ayer de gouvernman, nou tou nou fer nou bout pour nou fasilit. Mon krwar sa lavenir tourism Sesel i bright. Direkter Zeneral Marketing pour Departman Tourizm, Bernadette Villemain, i donn leksplikasyon lo akoz ki lakantite viziter Alman in diminyen sa lannen konpare avek menm letan lannen pase, e osi logmantasyon dan lakantite viziter sorti Larisi. Madanm Villemain i dir larive viziter sorti Izrael osi pe ogmante. Presizeman, i vre ki nou biznes from Lalmanny in desann depi konmansman lannen. E sa i an grann parti, si pa pou dir prensipalman, rezon prensipal, se akoz fodre pa nou bliye ki lannen pase, menm peryod, nou ti annan nou en gro bato ki ti apel AIDA Blue, in terms of cruise ship. E AIDA Blue ti pe anmenn nou pandan cruise ship seasons apepre 6000 e kek pasaze. E plis ki de tyer dan sa bann pasaze ti Alman. E ler nou pe regarde osi, pandan tou sa bann pasaze, nou ti annan nou apepre ant 2800 a 2900 pasaze ki ti pe anbarke, ki ti pe debarke. Setadir sa ki nou apel flight crews and passenger exchange. Se bann Alman ki ti pe pran li en avyon ki'n pas atraver nou sistenm imigrasyon avan ki in al mont lo son bato. In kapab in reste en zour ater, me in kapab al direk lo son bato, me tou sa i biznes ki ti pe konte. E se sa ki eksplik sa gro mank a gannyen ki nou pe gannyen lo marse Alman. Prensipalman i lye avek sa cruise ship business ki malerezman, nou annan cruise ship season in konmanse, nou annan bokou bato ki pe debark dan nou por, me par kont nou napa AIDA Blue. An se ki konsern Larisi, vre, i ankourazan pour vwar pour dir biznes pe remonte, e sa ankor i eksplike lenportans transportasyon. Setadir nou'n vwar depi ki Aeroflot in retournen, sa in donn en lot lelan, in donn en lot dinamizm, e nou vwar nou biznes pe antre. E en lot marse petet ou pa'n demann mwan, me ki mon ti a kontan fer en pti komanter lo la, se Izrael. E nou'n vwar pour dir sitiasyon pe improve dan larezyon, dan sa rezyon, dan sa pei. E si keksoz i kontinyen koumsa, nou pou vwar pour dir nou pou annan plis Izraelyen dan pei. Akoz la deza ki mon pe koz ek ou, i annan plizyer konpanyi aeryen e sirtou nou national carrier, Air Seychelles, ki'n deza pozisyonn plizyer flight between Zanvye, tou dilon lannen, an fen de kont. Me i annan peryod, par egzanp, an Avril, nou pou war kot nou annan nou preski dir preski 19 flight. E ozordi, la nou'n regard bann forward bookings, se bann flight ki'n ganny byen angaze, setadir, par egzanp, zot annan en load factor deza 90, 95%. Sa i pou ed nou osi kapab anmenn en pti pe plis Izraelyen dan pei. E sa i ava ede osi pour konble en pe sa vid ki sa cruise ship pa'n anmenn nou lo marse Alemanik. Zefor pe ganny mete pour pran swen avek de landrwa imid Praslin. Enn i Mare Duranteau, Baie Sainte Anne, e lot Anse Boudin. En lagreman in ganny sinyen pour ki Villa Mara i pran swen avek sa lanmar kot sa letablisman pe ganny konstri. Sa ti dernyen aktivite dan kad selebrasyon Lazournen Enternasyonal bann Landrwa Imid. I pou ganny en an an Me depi ki lakonpannyen VJ Construction in konmans konstriksyon en vila kat a sis lasanm pour lakonpannyen Michel Rabier Hospitality. Sa vila senk zetwal ki pou apel Villa Mara i Anse Boudin, Praslin, zis avan krwaze semen Anse Lazio ek Zimbabwe. I annan de sours ki pas lo sa propriyete e i osi annan en lanmar ek en larivyer dan zanmirant. Sa landrwa imid i enn ki an bonn sante e i ekspekte reste koumsa. En lagreman in ganny sinyen ant Villa Mara ek Departman pour Sanzman Klima pour pran swen avek sa landrwa imid. Nou an kontak direk avek Msye Labrosse, from minister. Bezwen anvoy portre, video, nou anvoy nou plan, nou seksyon, layout, architect drawing, et cetera, pour fer sir ki nou follow bann step ki zot agree avek. Setadir, par egzanp, dan lanmar, byensir, i annan en labita, so, sirtou nou annan bokou krab. So, nou bezwen fer by step pour fer sir ki krab i kapab bouze en lot landrwa. Nou pa afekte son labita antye, nou fer by phase pour fer sir ki nou pa detri son labita e ki sa bann krab i kapab deplase ofiramezir ki nou avanse. Sinyatir lagreman pour pran ka avek sa landrwa imid Anse Boudin ti fer Au Cap Baie Ste Anne akoz konstriksyon ki pe fer Anse Boudin. Me sa ti loportinite pour donn en pe latansyon sa lanmar ki annan en koneksyon avek Lans Au Cap. Plizyer plan in ganny mete dan sa lanmar ki apel Mare du Ranto, kot i difisil pour pye mangliye pouse. I annan serten landrwa kot pye mangliye pa pe pouse depi plis ki en dizenn lannen. E ti enn bann landrwa ki ti pe ganny pran swen avek anba proze Ecosystem Based Adaptation, EBA, an 2014 pour en 3 an, e apre sa, bann diferan lorganizasyon in sakenn fer en kontribisyon. Apre serten resers, Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman in deside pour plant lezot kalite pye dibwa pour vwar si zot adapte. I annan pye bwa sousouri, i annan pye bwa dernit, i annan bonnen kare menm ki mon'n dir, epi nou annan en pe mangliye. Akoz nivo mare lot kote, i vin ansanm ek sa nivo mare isi. Prezan ki donn lenpresyon sa ki sorti deryer laba, mon dir li, Anse Gouvernman laba, kot Lasipel, i vin avek sa, akoz i pa antre byen delo sale anndan. Isi delo sale i antre konpletman anndan. Me lot kote, sanmenm sa krwar bann mor laplipar bann mangliye, krwar in sek lot kote. E la osi, in ariv en lenpak ki mon pa konnen si i annan kek kemikal ouswa mare menm ki pe koz sa bann keksoz pour fer sa bann mangliye mor. I posib ki sa miray bor lanmer lo kote Anse Gouvernman pe redwir lakantite delo ki antre dan sa mangliye. E osi sa pon ki anmenn ver lotel Lasipel pa ase gran pour les delo sirkile. Lakominote pe ganny ankouraze pour met zefor ansanm pour retir disab ki akimile dan larantre sa bann landrwa imid pour fer ki delo i sirkil pli byen e bann plant i pous pli an bonn sante. Konmela pa nou tou ki ganny sans, avan ti annan sa dimoun ki ti pe deblok lanmar, nou sa, la konmela in transfer avek LWMA. Me selman ler lapli tonbe, annou nou tou met lanmen ansanm dan en distrik, si nou war lanmar i plen, annou desann, akoz avan nou ti fer nou menm. Why not nou pa kapab remobiliz ankor nou bann dimoun dan nou distrik? Ler lanbousir i plen, nou kas nou lanbousir nou menm. Nou pa bezwen esper gouvernman pour vin kas sa lanbousir pour nou, konpran? I menm keksoz ki responsab Villa Mara pe anvi fer lo zot kote Anse Boudin. Me eksper dan lanvironnman, Dokter Elvina Henriette, ki konn byen sa de landrwa imid, i dir sa i bann solisyon ki tanporer. Bann etidyan lekol primer Grand Anse Mahé, ansanm avek travayer Nature Seychelles, travayer Departman Lanvironnman ek travayer Labank Absa Sesel, in volonter pour netway e plant bann diferan pye, tel ki mangliye, kot en lanmar ki Absa in adopte Petit Barbaron. Se Labank Absa ki'n organiz sa aktivite an kolaborasyon avek Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman pour komemor Wetlands Day ki ti le 2 Fevriye. Nou'n plant apepre 300 e kek plant. I annan diferan kalite, mangliye blan, mangliye rouz. So, sakenn in ganny divize dan bann group. En pe ti pe fer netwayaz, en lot group nou ti pe plante, e lezot zot ti pe fer en pe idantifikasyon osi. Nou'n ganny led avek Sir Terence Bell ki'n vini, in kas bann pti group e i ti pe plito eksplik en pe ki nou pa zis pe plante, me nou pe osi ganny en pti pe plis lenformasyon lo kwa vreman ki nou pe fer, ki lenportans mangliye, ki kalite mangliye ki annan, asire ki nou osi nou pe zwe en pli gran rol dan proteksyon sa lanmar li menm. Avek bi travay lo bann defayans e osi amelyor kot i bon, gouvernman in lans son rapor lo evalyasyon bann risk konsernan blansisaz larzan e finansman terorizm. Bann partner kle dan sekter finansyel e ki osi konbat krim finansyel pou kontinyen travay ansanm pour lit kont sa bann defi. Sak bann antite konsernen in ganny en kopi sa rapor dan en seremoni sa semenn. Gouvernman in lans son rapor lo evalyasyon bann risk konsernan blansisaz larzan e finansman terorizm. Sa i pou met tou bann lotorite e antite konsernen azour avek bann realite fas a posibilite ki sa bann tel krim finansyel i arive isi Sesel e met lekonomi pei a risk. Odile Vidot, ki Direkter Zeneral pour Divizyon Devlopman Servis Finansyel dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, i dir ki sa rapor pou ede kree bann stratezi neseser. I enportan pour nou konman en pei konnen kwa ki nou annan konman bann risk, pour nou kapab deviz bann diferan stratezi pour nou byen adres sa bann tel risk. E alor sa rapor, ki swiv en rapor ki ti sorti an 2017, i ranforsi en pe nou konprenezon kwa ki kouraman i nou bann risk. Sa i enkli bann threats, osi byen ki bann vulnerabilities. E sa ki sa rapor in trouve, se ki an se moman Sesel, nou risk blansisaz larzan i rated konman medium high, e nou risk finansman terorizm i rated konman low. I annan diferan konponan ki'n ganny konsidere pour nou kapab ariv a sa bann tel determinasyon. E par egzanp, dan nou risk pour money laundering, i annan bann lefe trafik drog, environmental crimes, tousala in ganny konsidere pour nou kapab met sa rating ansanm e determinen kote nou ete Sesel an term sa bann tel risk. I enportan osi pour nou akoz, apard ki nou konteks domestik, kot nou toultan anvi gard nou sistenm for, secure, nou osi konsyan ki i annan lenplikasyon enternasyonal lo okenn defayans ki nou annan. E sa i osi ganny evalye par bann standar enternasyonal ki ganny set dan sa faz ki la par Financial Action Task Force, FATF. E zot pou fer en lot round assessment lo Sesel an 2027. Alor, i enportan ki tou sa ki nou'n war dan sa rapor i ganny konsidere, i ganny adrese, e dimoun i fer bann aktivite kle ki efektiv pour redwir sa bann risk ki nou'n determinen i annan Sesel, e asiste nou pour nou ganny en bon rating. Kwa ki bann lotorite ouswa antite konsernen pou fer aprezan pour adres bann defi? Sa rapor i vin avek en action plan. Sa i lo kote bann manm lenstitisyon National Anti-Money Laundering Committee, alor plis lo kote bann regilater, supervisors ek gouvernman an zeneral. E sa i adres sa ki nou kapab fer an term lezislasyon, sa ki nou kapab fer an term capacity building, pour nou kapab vreman ariv dan en fason efektiv pour redwir sa bann risk. Me osi byen ki sa, nou pou annan angazman avek bann diferan sekter kle pour fer sir ki zot osi zot konpran byen sa ki in ganny trouve dan sa rapor e pour fer zot kapab pli byen asiste nou pour nou met nou pozisyon devan konman en pei ki vreman pa siport bann tel krim, ki vreman efektiv, ki pran sa o serye e pour demontre aletranze, partou dan lemonn, ki Sesel pa en zirisdiksyon pour bann tel kalite krim. Sekreter Deta Patrick Payet in prezant en kopi sa rapor avek sak bann antite konsernen e zot in osi vwar en montaz video pour pli byen vwar kwa ki'n ganny fer e kwa ki bezwen kontinyen ganny fer. De madanm aze Roche Caiman ki annan difikilte pour marse pou aprezan pli kapab deplase kot lakour. Sa apre ki zot in ganny kado sakenn en wheelchair avek lafanmir defen J.S. Pillay, en ansyen biznesmenn dan sa distrik. Sa donasyon in fer atraver biro MNA Roche Caiman, Madanm Audrey Vidot. Se ti Zedi apremidi ki bann pti zanfan defen J.S. Pillay, zot fanmir ti zwenn avek MNA Roche Caiman, Audrey Vidot, pour fer donasyon sa de wheelchair dan vilaz Roche Caiman 1. Madanm Cécile Pierre, 72 an, ti premye pour ganny son wheelchair. Madanm Pierre i en pasyan dyaliz ki ganny difikilte pour deplase lo li menm. I reste avek son garson Eric, 55 an, ki li osi annan serten dezabilite e i pou osi benefisye avek sa wheelchair. I premye wheelchair ki sa fanmir i gannyen. Mon dir zot bokou mersi, en keksoz ki mon pa ti ekspekte. Selman konmsi toultan ou annan dout en zour pou kapab ganny en keksoz. So mon pa ti sipoze si vitman koumsa konmela. Byen kontan, wi. Nanryen mon pa kapab ale, ni mon trwazyenm az mon pa ale. Madanm Juliana Rat, 77 an, li paralize. I ti deza annan en wheelchair pour sa dernyen 15 an, ki aprezan pa tro bon e in ganny sa enn nouvo. Mersi bokou pour sa wheelchair. Mon byen kontan. Konmsi en keksoz ki mon pa'n ekspekte, me mon kontan. Mon kontan en kantite. Mon lot wheelchair in en pti pe bouz bouze. I en tradisyon ki sak lannen lafanmir Pillay i fer bann donasyon oubyen lezot zes saritab pour komemor laniverser zot msye, papa e granpapa, Msye J.S. Pillay, ki tonm le 2 Zanvye. I ti en biznesmenn tre renonmen e i annan magazen lo kote semen Plaisance ki tonm Roche Caiman. Sa lannen, sa donasyon in fer le 6 Fevriye, ki koensid avek laniverser son madanm, Joyty Manipile, ki'n ganny 81 an e ki aktyelman pe fer serten tretman dan Lenn. J.S. Pillai has been very good to the community, and since his death, we have been trying to do our best to help the community as well. And as we all decided together, this time we will help with the Rosh Kaima community. That's why we are providing the wheelchair this time. I pa premye fwa ki sa fanmir i fer donasyon wheelchair avek zabitan Roche Caiman. Mon lofis, relasyon ki nou annan avek lafanmir J.S. Pillai, se ki dan lepase nou'n toultan ganny zot pour donn en sipor kominote Roche Caiman e osi bann lenstitisyon e bann endividi. Son bann pti zanfan, zot in pare pour zot donn en gift kominote e zot in dir, demann avek mwan dan ki fason zot kapab konsider en keksoz ki pou tous lakominote. E mon'n met a zot latansyon ki dan mon bann vizit ki mon fer kot bann lakour, i annan dimoun ki ou vwar pour dir i annan serten bezwen e zot mwayen pa permet zot kapab aste serten keksoz parey bann lekipman parey la. Dan ka kot i annan wheelchair, nou'n benefisye de pansyonner ki annan kondisyon lasante e ki zot pa kapab fer bann gran mouvman, e zot bezwen fasilite wheelchair. Pour zot pa reste zis dan sa lakaz anfermen, so dan en sans pran en pti ler fre e sorti en pti kou deor, ler kominote i dir, be lontan nou pa war madanm entel. E zot wheelchair i a fasilit zot pour zot kontinyelman partisip aktivman dan bann aktivite kominote dan distrik. Mon apresye sa gesture ki lafanmir J.S. Pillai fer avek sa de fanmir. E sa lannen i fer 12 an depi ki Msye J.S. Pillai in kit nou. Band Lucky Dube in fer zot premye spektak yer Baie Ste Anne Praslin. Preski tou le 2500 tiket in ganny vann. Sa i vedir ki preski 2500 dimoun ti'n ranpli laplenn foutbol Baie Ste Anne pour vin ekout garson Lucky Dube, Thokozani TK Dube, sante avek son band. Thokozani TK Dube in dir ki in vwar ki lafoul in byen apresye performans band Lucky Dube, zis parey zot menm zot in byen kontan pour fer zot premye performans Sesel lo zil Praslin. Thank you to everyone who supported my father throughout his career. And I want to say thank you to everyone who's now supporting the band, myself, who's supporting Kuli, who's supporting my sister, me, who's supporting my whole family, really, in whatever we're doing. You know, we'd like to say just thank you, thank you, thank you. And we hope we continue to support each other, you know, and I think, you know, especially with today's show, I think what was important was the fact that, you know, some of the funds that were made here today are going to be contributed to the new Seychelles Hospital Fund. You know, I visited the hospital on Mahé, and, you know, it does need a revamp. We need a new hospital, you know. So I'm happy that everyone came through to the show to support this, and obviously it supports that as well. So thank you very much to everyone. Lafoul ti osi apresye performans bann guest artist Seselwa. Jones Bar Services, an kolaborasyon avek Mogi, in dir pou definitivman anmenn en lot band enternasyonal pour vin zwe lo Praslin. Nou propoz ou en ekstre sanson Phil Ire. Nou pas aprezan lo en nouvel rezyonal. Apartir demen, i annan de salon ki pour lakonpannyen UCPS ki pou konmans travay avek lotorite Franse pour transportasyon dimoun e diferan materyo ant sa de pli gran zil dan lasipel Mayotte. Sa apre ki de dan sa kat bato ki abitye fer sa louvraz ti ganny andomaze dan siklonn Chido. Mer lavil kapital Mayotte, sa i lavil Mamoudzou, i dir ki pou pran anviron 10 an pour kapab rekonstri Mayotte apre sa siklonn. I pou kout anviron 2 bilyon ero e preski 10 an pour kapab rekonstri Mayotte apre ki siklonn Chido ti frap sa zil an Desanm lannen pase. Apepre 35 dimoun ti perdi zot lavi dan sa siklonn, kot divan ti ariv ziska 260 kilomet par ler, e laplipar lenfrastriktir lo sa zil ti ganny detri preski konpletman. E la, preski 2 mwan apre sa dezas, lavi Mayotte i ankor tre difisil. Mer lavil Mamoudzou, ki osi kapital Mayotte, Abdelwahedou Soumalia, i dir ki delo i koupe de fwa par semenn e sitiasyon saniter i ankor enkyetan. Il y a des choses qui se sont améliorées. Par exemple, quasiment tous les foyers, toutes les maisons sont connectées à l'électricité depuis une semaine. Le problème de l'eau reste toujours là. Les téléphones, maintenant, c'est bon parce qu'il y avait des endroits où le téléphone, c'était compliqué. Donc là, l'ensemble des lignes téléphoniques ont été rétablies. Comme il n'y a pas d'eau, les gens veulent faire un peu de réserve, notamment acheter de l'eau potable en bouteille dans les magasins, ça manque beaucoup. Parce que comme le port a été touché, les marchandises ont du mal à être déportées et envoyées dans les magasins très vite. Du coup, on est rationné. Quand vous allez au magasin, on vous donne seulement un pack d'eau, donc c'est six bouteilles. Tu peux pas acheter plus. Il y a les problèmes de déchets, parce que comme vous le savez, c'est en un mois, il y a eu un an de déchets fabriqués. Avan Chido, ti annan kat salan ki ti abitye transport dimoun ek lezot materyo ant Grande Terre e Petite Terre, sa de pli gran zil ki form parti lasipel Mayotte. Me de dan sa kat salan ti ganny andomaze dan sa siklonn e zot in ganny anvoye dan en lot pei dan larezyon pour reparasyon. Antretan, pour kit sa koneksyon ant Grande Terre e Petite Terre, i annan de salan ki pour lakonpannyen UCPS ki pou deservi sa rol apartir demen. Il y a toujours le même temps de traversée parce qu'il y a les deux barges qui font les allers-retours. Mais comme il y a que la moitié des barges qui fonctionnent, donc ça fait plus de bouchons. Donc les véhicules n'étaient pas nécessairement autorisés. Les deux barges ne prenaient que les véhicules de secours et les véhicules aussi qui allaient faire les assistances, par exemple les ambulances, des choses comme ça. Les véhicules des gendarmes. Donc, tous les autres, les particuliers, vous et moi, qui voulaient barger avec son véhicule, par exemple, pour aller récupérer des amis ou envoyer des amis à l'aéroport qui est en Petite-Terre, ils pouvaient plus prendre la barge. Du coup, c'était un peu compliqué. Donc, la préfecture de Mayotte a décidé d'affréter, donc d'affréter ces deux barges qui sont exclusivement réservées pour les missions de la préfecture, pour les véhicules de secours, tout ce que la préfecture avait réquisitionné, les deux barges du département pour eux. Maintenant, il n'y a plus la réquisition. Ça a été récupéré, les deux là qui font les allers-retours pour les missions de la préfecture ou des urgences particulières. Comme ça, ça permet de libérer les deux barges qui maintenant prend les entreprises, les particuliers qui veulent barger. Siklonn Chido ti kalamite natirel pli pir pour tap Mayotte pandan plis ki 90 an. E vwala, msye, madanm, manmzel, nou'n ariv a lafen nou bilten pour laswar. Reste lanmenm pour nouvel spor prezante par Henrico. Mon swet zot en bonn sware e en bon konmansman lasemenn.